Gaston Miron, L'homme rapaillé. L'homme rapaillé, liminaire. Pour Emmanuel. J'ai fait de plus loin que moi un voyage abracadabrant. Il y a longtemps que je ne m'étais pas revu. Me voici en moi comme un homme dans une maison qui s'est faite en son absence. Je te salue, silence. Je ne suis pas revenu pour revenir. Je suis arrivé à ce qui commence. Influence. 1, 200. Mer, jour. Mer, jour, et de harpes sans oiseaux, pour de secrètes marées disparues, dans l'anfractuosité des silences, tu rôtisses à rebours les souffles à mon cœur capiteux, pour un mystère qui t'ensemence dans le multiple danse des étreintes, tu auscultes toujours, d'une sonde à l'étoile, ta longue désespérance. Mon bel amour navigateur, main ouverte sur les songes, tu sais la carte de mon cœur, les jeux qui te prolongent, et la lumière chantée de ton âme, qui ne devine ensemble tout le silence, les yeux poreux, ce qu'il nous faut traverser le pied secret, ce qu'il nous faut écouter, l'oreille comme un coquillage. Dans quel pays du son bleu, amour et moi, dans l'octave du don, sur la jetée de la nuit, je saurai ma présente d'un vœu à l'azur ton mystère, déchiré d'un espace où je gorge. Soir tourmente. La pluie bafouille aux vitres, et soudain ça te prend de courir dans tes pas plus loin pour fuir la main sur nous. Tu perds tes yeux dans les autres. Ton corps est une idée fixe, ton âme un caillot au centre du front. Ta vie refoule dans son amphore, et tu meurs à petites lampées sous tes semelles. Ton sang rouge parmi les miroirs brisés. Ce corps noueux, ce regard brisé, ce visage érodé, ce feu aux cheveux, ces mots dehors, c'est toi, toi et toi, et la blessure inlassable des rêves dans tes pas futurs. Vérité irréductible. Oh, ton visage comme un nénuphar flottant, et le temps, c'est le cœur des aulnes, à regretter continue sur des rives insensées. Ton âme est quelque part sur les collines de chair oubliée, et le temps c'est mon soulier, à creuser comme le ciel, à vivre mon angoisse poudrée, éclairer l'obscure arête de ma transparence. Le temps c'est ton visage à aimer blanc. Dans cette ville qui m'a jeté ses mauvais sorts, ton passage dure encore creusé de feu. Le temps c'est une ligne droite et mourante de mon œil à l'inespéré. Chanson. Cortège des semaines, les voix qui chantent faux, le jargon de nos peines, les amours mécanos. La jarre est dans l'eau morte, les espoirs verrouillés, les secrets sans escorte et les corps lézardés. 7 jours comme des flûtes, les balcons qui colportent, le front las qui se bute au seuil muet des portes. Sur une grande artère s'en vont les mains fanées, le soupir des années et l'orgue de misère. Petite suite en lest. Jadis, enfant, mon poing révolté a bondi dans l'espace, il a soufflé dans les arcs-en-ciel. Aérolite, il l'ai trouvé ce matin, ne sais plus dans quelle plaine. Petite semaine à dents rapaces, 7 poteaux faire le tour, 7 cartes faire jouer. Petite semaine pleine de poches de néant, le cœur a des arrêts brusques, mais savants. Petite vie, ma vie, petite vie, des minutes pareilles à la queue leu, comme ça de suite, comme une caravane de chenilles de suite, comme des pieux de clôture de suite. Petite vie, ma vie, enclose dans la grande ville, parmi les pas sur les pavés, roulée dans le courant en rond, grise à éternuer. Aujourd'hui debout, droit, demain couché, brisé. Je mourrai d'avoir été le même, je serai une ligne à même la terre, n'ayant plus d'ombre. Ô mort, pays possible. De l'index, j'ai tracé des lignes, droites, obliques ou courbes. Débarrassons-nous des cercles, sur le sable, dans l'argile, dans le ciel, sur toute chose. Que savez-vous que je sais? Les parcs étendus visités, les avenues connues, les royaumes fondés, avec quel poids au cœur? Attente des pans de murs, attente des pans de ciel, attente des yeux tissés de tous les regards. Auscultation du temps, patience de l'essentiel. Il faut se pencher du haut de l'espace, appuyer sa tempe contre l'espace, et de peur que tout se brouille, déplacer du silence. La lune feuillette dans l'espace, mais à l'orée de la nuit, navrée comme à l'orée du jour, qu'y a-t-il? Qui, quoi se tient là?
Cantique des horizons, sur un ton faussement valérien. Ne vois-tu pas, ma blonde, quelques petits bateaux courir les hautes eaux, les légendes du monde? Quelques petits bateaux qui narguent les ondines dans le vent de matine sur la ligne des eaux. Et que n'as-tu, ô cher, la vive des raisons de créer ta vision, d'enhumer les chimères? La vive des raisons de tendre ta chair nue aux lunes inconnues du seuil de ta vision. Ô berceuse, mamie, avec moi t'accordant dans l'espace du temps et d'espace magie. Que ne souffres-tu pas, au souffle des partances, d'échapper loin là-bas le poids de ta naissance? Corolle, ô fleurs, sur un ton faussement malarméen. Corolle, ô fleurs, ton sourire, ouverte, échappe des abeilles d'or. Reviennent les soirs bruns ivres, infantes des jeux du sort. Née la beauté aux arches de tes rives, nos yeux marrés sur ton corps, enfantent pour eux les perles de vivre. Pour retrouver le monde et l'amour. Nous partirons de nuit pour l'aube des mystères, et tu ne verras plus les maisons et les terres. Et ne sachant plus rien des anciennes rancœurs, des détresses d'hier, des jungles de la peur, tu sauras en chemin tout ce que je te donne. Tu seras contre moi celle qui s'abandonne. Nous passerons très haut par-dessus les clameurs, et tu ne vivras plus de perfides rumeurs. Et loin des profiteurs, des lieux de pestilence, tu entendras parler les mages du silence. Alors tu connaîtras la musique à tes pas, et te revêtiront les neiges des sagas. Nous ne serons pas seuls à faire le voyage, d'autres nous croiseront parmi les paysages. Comme nous, invités de ce jour qui naîtra, nous devrons les chérir d'un amour jamais las. Eux aussi, révoltés, vivant dans les savanes, répondront à l'appel secret des caravanes. Après le temps passé, dans l'étrange et l'austère, on nous accueillera, les bras dans la lumière, l'espace ayant livré des paumes du sommeil, la place des matins que nourrit le soleil, au monde insoupçonné, uni sans dissidence, te faisant échapper des cris d'incontinence. Nouvelle-née, amour, nous n'aurons pas trahi, nous aurons retrouvé les rites d'aujourd'hui, le bonheur à l'affût, dans les jours inventaires, notre maison paisible et les toits de nos frères, le passé, le présent, qui ne voudront plus, les ennemis dressés que nous avons connus. Je t'écris. 1. Je t'écris pour te dire que je t'aime, que mon cœur qui voyage tous les jours, le cœur parti dans la dernière neige, le cœur parti dans les yeux qui passent, le cœur parti dans les ciels d'hypnose, revient le soir comme une bête atteinte. Qu'es-tu devenu, toi, comme hier? Moi j'ai noir éclaté dans la tête, j'ai froid dans la main, j'ai ennui comme un disque rengaine. J'ai peur d'aller seule, de disparaître demain, sans ta vague à mon corps, sans ta voix de mousse humide. C'est ma vie que j'ai mal et ton absence. Le temps saigne. Quand donc aurai-je de tes nouvelles? Je t'écris pour te dire que je t'aime, que tout finira dans tes bras amarrés, que je t'attends dans la saison de nous deux, qu'un jour mon cœur s'est perdu dans sa peine, que sans toi il ne reviendra plus. 2. Quand nous serons couchés côte à côte, dans la crevasse du temps limoneux, nous reviendrons de nuit parler dans les herbes, au moment que grandit le point d'aube, dans les yeux des bêtes découpées dans la brume, tandis que le printemps lisera nos fenêtres. Pour ce rendez-vous de notre fin du monde, c'est avec toi que je veux chanter, sur le seuil des mémoires, les morts d'aujourd'hui, eux qui respirent pour nous, les espaces oubliés. Ma désolée sereine. Ma désolée sereine, ma barricadée lointaine, ma poésie, les yeux brûlés. Tous les matins, tu te lèves à 5h30, dans ma ville et les autres, avec nous par la main d'exister. Tu es la reconnue de notre lancinance. Ma méconnue, à la cime, tu nous coules d'un monde à l'autre. Toi aussi, tu es une amante, avec des bras. Non, n'aie pas peur, petite, avec nous. Nous te protégeons dans nos puretés fangeuses, avec nos corps revendiqués beaux, et t'aime, Olivier, l'ami des jours qu'il nous faut espérer. Et même après le temps de la mer, quand tout ne sera que memento à la lisière des ciels, tu renaîtras, toi, petite, parmi les cendres, le long des gares nouvelles, dans notre petit destin, ma poésie, le cœur heurté, ma poésie de cailloux chahutés. 2. Quelque part par ici.
tout un chacun. Chacun ses pieds dans ses pas, chacun ses larmes au large des yeux, chacun sa main dans l'aumône, dans le trois-mâts, chacun ses rêves, son mal de poudrerie dans ses désirs, son mal de nébuleuse dans ses pensées, au repas, chacun sa dent, chacun son cou dans l'amour, chacun ses os au cimetière. Self-défense. Drue le corps, craquant le cœur, ahant le jour, les poings dedans. Je défends ma peau, rien que ça, ma peau de peau. C'est bien assez, il me semble, pour commencer. Allez-y voir après. Garantie, je bêle à la mort. Le verre d'eau ou l'inacceptable. Les bourgeons de la soif, dans les pores, ce n'est pas l'eau que je bois dans le verre, c'est quelque chose au fil de l'eau. À quoi on pense dans le roule des jours, comme un défoncé enfoncé, toute la sainte face de journée, toute, goutte à goutte, car la soif demeure, panique, tenace, car ni de poids, de place ou d'étendue, ni dedans ou dehors peut-être, rien de rien n'est changé. J'ai toujours la motte de feu à l'estomac, je refuse à fond de mes deux pieds, sur les freins du temps, comme d'accoutumance chaque fois, une fois les yeux ouverts et vide le verre. Réduction. Des heures puis des heures au fil, de mes yeux aux prises avec eux, sillonnant les terres de personnes, les poumons soufflant comme une avenue. La sonde douloureuse est à l'œuvre, quelque part par ici. L'abandon sans frontières, le monde profond dans la désespérance. Je n'ai plus que mes yeux, deux yeux. Tout ailleurs, dans mon corps est ténèbres. Mes yeux, deux yeux, en tout et pour tout. Les bulletins annoncent qu'aucune localisation n'est en vue. Pourtant, je vois ce que je vois. Fait divers. Il n'a pas fait de vieux os. Ses os ont blanchi la nuit. Il n'avait que sa folie. Vous lui avez tiré dessus. Il s'est mis à se tasser. Il s'est mis à se manger. On n'a jamais vu ça. Un homme qui se mange. Un homme debout qui s'en sert dans la fêlure de la vie. Hors du vivant, vivant, un homme que le monde enferme. Il a compté, s'amenuisant, les coups de pied de son sang, s'est vu descendre, le nœud coulant, il sait bien. Adieu la visite, salut les caves, dispersez-vous, rentrez chez vous. Ce monde sans issue. Pleure un peu, pleure ta tête de vie, dans le feu des épées du vent dans tes cheveux, parmi les éclats sourds de béton sur tes parois, ta longue et bonne tête de la journée, ta tête de pluie enseignante, et pelure et callosité, ta tête de mort. Et ne pouvant plus me réfugier en solitude, ni remuer la braise dans le bruit du silence, ni ouvrir la paupière ainsi qu'un départ d'oiseau dans la savane, que je meure ici, au cœur de la cible, au cœur des hommes et des horaires, car il n'y a plus un seul endroit de la chair de solitude qui ne soit meurtri. Même les mots que j'invente ont leur petite aigrette de chair bleuie. Souvenir, souvenir, maison lente, un cours d'eau me traverse. Je sais, c'est la Nord de mon enfance, avec ses mains d'obscure tendresse qui voletaient sur mes épaules, ses mains de latitude, de plénitude, et mes 20 ans et quelques dérives, au gré des avenirs mortes, mes nuques dans le vide. Déclaration à la dérision. Je suis seule comme le vert des collines au loin. Je suis crotté et dégoûtant devant les portes, les yeux crevés comme des œufs, pas beau à voir, et le corps écumant et fétide de souffrance. Je n'ai pas eu de chance dans la baraque de vie. Je n'ai connu que de faux aveux, de biais, le pire. Je veux abdiquer jusqu'à la corde usée de l'âme. Je veux perdre la mémoire, à fond d'écrou. L'automne est venu, je me souviens presque encore. On a préparé les niches pour les chiens, pas vrai. Mais à moi, à mon amour, à mon mal gênant, on ouvrit toutes grandes les portes pour dehors. Or, dans ce monde d'où je ne sortirai, mon Dieu, que pour payer mon dû, et où je suis gigué, déjà, fait comme un rat par toutes les raisons de vivre, homme, cher homme, je vous remets volontiers. 1. Ma condition d'homme. 2. Je m'étends par terre, dans ce monde où il semble meilleur être chien qu'être homme. La route que nous suivons. À la criée du salut, nous voici, armés de désespoir. Au nord du monde,
nous pensions être à l'abri, loin des carnages de peuples, de ces malheurs de partout qui font la chronique, de ces choses ailleurs qui n'arrivent qu'aux autres, incrédules là même de notre perte, et tenant pour une grâce notre condition. Soudain, l'air égratigné de mouches de feu, je fus debout dans le noir du bouclier, droit à l'écoute, comme fil à plomb à la ronde. Nous ne serons jamais plus des hommes, si nos yeux se vident de leur mémoire. Beau désaccord, ma vie, qui fonde la controverse. Je ne récite plus mes leçons de 2000 ans. Je me promène, je hèle et je cours. Cloche alerte, mêlée au paradis obsessionnel. Tous les liserons des désirs fleurissent. Dans mon sang, tourne-vent. Venez tous ceux qui oscillent à l'encre des soirs. Levons nos visages de terre cuite et nos mains de cuir repoussé, burinés d'histoire et de travaux. Nous avançons, le front comme un delta. Goodbye, farewell. Nous reviendrons, nous aurons à dos le passé, et à force d'avoir pris en haine toutes les servitudes, nous serons devenus des bêtes féroces de l'espoir. La marche à l'amour, fragment. Jeune fille. Jeune fille plus belle que toutes nos légendes, de retour à la maison que protègent les mers, secrète et enjouée parmi les êtres de l'été. Elle aimait bien celui qui cache son visage. Sur son corps, il ne reste que bruine d'amour. Au loin, les songes se rassemblent à sa taille. Pour les bouquets d'eau de ses yeux trop beaux, les yeux qu'elle a lui font trop mal à l'âme. Jeune fille plus perdue que toute la neige, les ans s'encordent sur mes longueurs de solitude. Et toujours à l'orée de sa distance lointaine, tes mille essaims de sourire encore m'escortent. J'en parle à cause d'un village de montagne, d'où s'envolent des rubans de routes fragiles. Toi et moi, nous y fûmes plusieurs fois la vie, avec les bonheurs qui d'habitude arrivent. Je parle de ces choses qui nous furent volées, mais les voudra la mort plus que l'ombre légère. Nous serons tous deux allongés comme un couple, enfin heureux dans la mémoire de mes poèmes. Plus belle que les larmes. Jeune fille, plus belle que les larmes, qui ont coulé, plus qu'averses d'avril, beaux yeux aux ondes de Martin pêcheur, où passaient les longs courriers de mes désirs. Mémoire, ô colombe dans l'espace du cœur, mes mains sont au fuseau des songes éteints. Je me souviens de sa hanche de navire, je me souviens de ses épis de frissons, et sur mes fêtes et mes désastres, et je te salue, toi, la plus belle, et je chante. La marche à l'amour. Tu as les yeux pères des champs de rosée, tu as des yeux d'aventure et d'année-lumière, la douceur du fond des brises au mois de mai, dans les accompagnements de ma vie en friche, avec cette chaleur d'oiseau à ton corps craintif. Moi qui suis charpente et beaucoup de fardoche, moi je fonce à vive allure et entêtée d'avenir, la tête en bas comme un bison dans son destin, la blancheur des nénuphars s'élève jusqu'à ton cou. Pour la conjuration de mes Manitou maléfiques, moi qui ai des yeux où ciel et mer s'influencent, pour la réverbération de ta mort lointaine, avec cette tache errante de chevreuil que tu as. Tu viendras tout ensoleillé d'existence, la bouche envahie par la fraîcheur des herbes, le corps mûri par les jardins oubliés, où tes seins sont devenus des envoûtements. Tu te lèves, tu es l'aube dans mes bras, où tu changes comme les saisons. Je te prendrai, marcheur d'un pays d'haleine, à bout de misère et à bout de démesure. Je veux te faire aimer la vie, notre vie, t'aimer fou de racines, à feuilles et graves, de jour en jour, à travers nuit et guet, de moellons, nos vertus silencieuses. Je finirai bien par te rencontrer quelque part, bon Dieu, et contre tout ce qui me rend absent et douloureux, par le mince regard qui me reste au fond du froid, j'affirme, ô mon amour, que tu existes, je corrige notre vie. Nous n'irons plus mourir de langueur à des milles de distance dans nos rêves bourrasques, des filets de sang dans la soif craquelée de nos lèvres, les épaules baignées de vols de mouettes. Non, j'irai te chercher, nous vivrons sur la terre. La détresse n'est pas incurable, qui fait de moi une épave de dérision, un ballon d'indécence, un pitre aux larmes d'étincelles et de lésions profondes. Frappe l'air et le feu de mes soifs, coule-moi dans tes mains, de ciel, de soie,
la tête la première pour ne plus revenir, si ce n'est pour remonter debout à ton flanc. Nouveau venu de l'amour du monde, constelle-moi de ton corps de voie lactée, même si j'ai fait de ma vie dans un plongeon une sorte de marée, une espèce de rage noire. Si je fus cabotin, concasseur de désespoir, j'ai quand même idée farouche de t'aimer pour ta pureté, de t'aimer pour une tendresse que je n'ai pas connue. Dans les giboulées d'étoiles de mon ciel, l'éclair s'épanouit dans ma chair. Je passe les poings durs au vent. J'ai un cœur de 1000 chevaux vapeur. J'ai un cœur comme la flamme d'une chandelle. Toi, tu as la tête d'abîme douce, n'est-ce pas? La nuit de saule dans tes cheveux, un visage enneigé de hasard et de fruits, un regard entretenu de sources cachées, et 1000 chants d'insectes dans tes veines, et 1000 pluies de pétales dans tes caresses. Tu es mon amour, ma clameur, mon bravement. Tu es mon amour, ma ceinture fléchée d'univers, ma danse carrée des 4 coins d'horizon, le rouet des écheveaux de mon espoir. Tu es ma réconciliation batailleuse, mon murmure de jour à mes cils d'abeille, mon eau bleue de fenêtre dans les hauts vols de building, mon amour de fontaines, de haies, de ronds-points de fleurs. Tu es ma chance ouverte et mon encerclement à cause de toi. Mon courage est un sapin toujours vert, et j'ai du chien-dent d'achigan plein l'âme. Tu es belle, de tout l'avenir épargné, d'une frêle beauté soleilleuse contre l'ombre. Ouvre-moi tes bras, que j'entre au port, et mon corps d'amoureux viendra rouler sur les talus du mont royal, Orignal, quand tu brames Orignal. Coule-moi dans ta palinte osseuse, fais-moi passer tout cabré, tout empanaché, dans ton appel et ta détermination. Montréal est grand comme un désordre universel. Tu es assise quelque part dans l'ombre et ton regard vient luire sur le sommeil des colombes. Fille dont le visage est ma route au réverbère. Quand je plonge dans les nuits de source, si jamais je te rencontre, fille, après les femmes de la soif glacée, je pleurerai, te consolerai, et de tes jours sans pluie et sans quenouille, des circonstances de l'amour dénouées, j'allumerai chez toi les phares de la douceur. Nous nous reposerons dans la lumière de toutes les mers en fleurs de manne. Puis je jetterai dans ton corps le vent de mon sang. Tu seras heureuse, fille, heureuse d'être la femme que tu es dans mes bras. Le monde entier sera changé en toi et moi. La marche à l'amour s'ébruite en un volier, de pas voletant par les lacs de portage, mes absolus points. Ah, violence de délices et d'aval, j'aime que tu t'avances, ma ravie, frileuse aux pieds nus sur les primas de l'aube, par ce temps profus d'épilobes en beauté. Sur ces grèves où l'été pleuvent en longues flamèches les cris des pluviers, harmonica du monde lorsque tu passes et cèdes ton corps tiède de pruche à mes bras pagailleurs. Lorsque nous gisons, fleurant la lumière incendiée, et quand t'engages de moissons ourlées de brise, je me déploie sur ta fraîche chaleur de cigale, je roule en toi. Tous les saguenets d'eau noire de ma vie, je fais naître en toi les frénésies de frayère au fond du cœur d'Outaouais. Puis le cri de l'engoulevent vient s'abattre dans ta gorge. Terre meuble de l'amour, ton corps se soulève en tige pêle-mêle. Je suis au centre du monde tel qu'il gronde en moi, avec la rumeur de mon âme dans tous les coins. Je vais jusqu'au bout des comètes de mon sang haletant, harcelé de néant et d'inamité, de petites apocalypses. Les 2 mains dans les furies, dans les féeries, ô mains, ô poings, comme des cogneurs de folle tendresse. Mais que tu m'aimes, et si tu m'aimes, s'exhalera le froid natal de mes poumons. Le sang tournera, ô grand cirque. Je sais que tout amour sera retourné comme un jardin détruit. Qu'importe, je serai toujours, si je suis seule, cet homme de lisière à bramer ton nom. Éperdument malheureux parmi les pluies de trèfle, mon amour, ô ma plainte de merle-chat dans la nuit buissonneuse. Ô fou, feu froid de la neige, beau sexe léger, ô ma neige, mon amour d'éclair lapidé, morte dans le froid des plus lointaines flammes. Puis les années m'emportent sans dessus-dessous. Je m'en vais en délabre au bout de mon rouleau. Des voix murmurent les récits de ton domaine. À part moi, je me parle. Que vais-je devenir dans ma force fracassée?
ma force noire du bout de mes montagnes. Pour te voir à jamais, je déporte mon regard, je me tiens aux écoutes des sirènes, dans la longue nuit effilée du clocher de Saint-Jacques. Et parmi ces bouts de temps qui halètent, me voici de nouveau campé dans ta légende. Tes grands yeux qui voient beaucoup de cortèges, les chevaux de bois de tes rires. Tes yeux de paille et d'or seront toujours au fond de mon cœur, et ils traverseront les siècles. Je marche à toi, je titube à toi, je meurs de toi. Lentement je m'affale de tout mon long dans l'âme. Je marche à toi, je titube à toi, je bois, à la gourde vide du sens de la vie, à ces pas semés dans les rues, sans nord ni sud, à ces taloches de vent sans queue et sans tête. Je n'ai plus de visage pour l'amour, je n'ai plus de visage pour rien de rien. Parfois je m'assois, par pitié de moi, j'ouvre mes bras à la croix des sommeils. Mon corps est un dernier réseau de tiques amoureux, avec à mes doigts les ficelles des souvenirs perdus. Je n'attends pas à demain, je t'attends. Je n'attends pas la fin du monde, je t'attends. Dégagé de la fausse auréole de ma vie. Poème de séparation 1. Comme aujourd'hui, quand me quitte cette fille, chaque fois j'ai saigné, dur à n'en pas tarir, par les sources et les nœuds qui m'enchevêtrent. Je ne suis plus qu'un homme descendu à sa boue. Chagrin et pluie couronnent ma tête hagarde. Et tandis que l'oiseau s'émiette dans la pierre, les fleurs avancées du monde agonisent de froid, et le fleuve remonte seul debout dans ses vents. Je me creusais un sillon aux larges épaules, au bout son visage monté comme l'horizon. Maintenant je suis pioché d'un mal des pieux. Christ pareil à tous les Christs de par le monde, couchés dans les rafales lucides de leur amour. Qui seul amour change la face de l'homme, qui seul amour prend hauteur d'éternité, sur la mort blanche des destins bien sensibles. Je t'aime et je n'ai plus que les lèvres pour te le dire dans mon ramas de ténèbres. Le reste est mon corps igné, ma douleur cymbale, nuit basalte de mon sang et mon cœur d'Éric. Je cahote dans mes veines de carcasse et de boucan. La souffrance a les yeux vides du fer blanc. Elle ravage en dessous, feu de terre noire. La souffrance, la pas belle, et qui déforme, est dans l'âme un essaim de la mort de l'âme. Ma rose stellaire, rose bouée, rose, ma rose d'éternité. Ma caille de tendresse, mon allant d'espérance, mon premier amour au sein de pommiers en fleurs, dans la chaleur de midi violente. Poème de séparation 2. Je fus quelques nuits d'amour en mes bras, et beaucoup de vertiges, beaucoup d'insurrections. Même après tant d'années de mer entre nous, à chaque aube, il est dur de ne plus t'aimer. Parfois dans la foule surgit l'éclair d'un visage, blanc comme fut naguère le tien dans ma tourmente. Autour de moi, l'air est plein de trous bourdonnants, peut-être qu'ailleurs passent sur ta chair désolée, pareillement des éboulis de bruit vide, et fleurissent les mêmes brûlures éblouissantes. Si j'ai ma part d'incohérence, il n'empêche que, par moments, ton absence fait rage, qu'à travers cette absence je me désoleille. Par mauvaise affliction et sale vue malade, j'ai un corps en motte de braise, ou griffe un mal fluide de glace vive en ma substance. Ces temps difficiles m'amènent nos consciences, et le monde file un mauvais coton, et moi, tel le bec du pivert sur l'écorce des arbres, de déraison en désespoir, mon cœur s'acharne, et comme lui, mitraillette, il martèle. Ta lumière n'a pas fini de m'atteindre. Ce jour-là m'a nouvellement oublié. Je reprendrai au bord et destin de poursuivre en une femme aimée pour elle à cause de toi. Avec toi. 1. Je voudrais t'aimer comme tu m'aimes, d'une seule coulée, d'être ainsi qu'il serait beau dans cet univers à la grande promesse de Sphinx. Mais voici la poésie, les camarades, la lutte. Voici le système précis qui écrase les nôtres. Et je ne sais plus t'aimer, comme il le faudrait, ainsi qu'il serait bon. Ce que je veux te dire, je dis que je t'aime. L'effroi s'en mêle à l'eau qui ourle tes yeux. Le dernier cri de ta détresse vrille à ma tempe. Nous vivons loin l'un de l'autre, à cause de moi, plus démunis que pauvreté d'antan et militants. Ceux qui aimeront agrandis, hors de nos limites, qu'ils pensent à nous, à ceux d'avant et d'après, mais pas de remerciement, pas de pitié, par amour. Pour l'amour,
seulement de temps en temps à l'amour et aux hommes qui en furent éloignés. Ce que je veux te dire, nous sommes ensemble, la flûte de tes passages, le son de ton être ainsi que frisson d'air dans l'hiver. Il est ensemble au mien comme désir et chaleur. 2. Je suis un homme simple avec des mots qui peinent, et je ne sais pas écrire en poète éblouissant. Je suis tué, 100 fois je fus tué, un tué rebelle, et j'ahane à me traîner pour aller plus loin. Déchéance est ma parabole depuis des suites de pères. Je tombe et m'agrippe encore. Je me relève et je sais que je t'aime. Je sais que d'autres hommes forceront un peu plus la transgression. Des hommes qui nous ressemblent, qui vivront dans la vigilance notre dignité réalisée. C'est en eux, dans l'avenir, que je m'attends, que je me dresse, sans qu'ils le sachent avec toi. Une fin comme une autre, ou une mort en poésie. Si tu savais comme je lutte de tout mon souffle contre la malédiction de bâtiments qui craquent, telles ces forces de naufrage qui me hantent, tel ce goût de l'être à se défaire que je crache. Et quoi que dire que j'endure dans toute ma charpente, ces années vides de la chaleur d'un autre corps, je ne pourrai pas toujours, l'air que je respire est trop rare sans toi, un jour je ne pourrai plus. Ce jour sera la mort d'un homme de courage inutile, venu avec un froid dur de cristaux dans ses membres. Mon amour, est-ce moi plus loin que toute la neige, enlisée dans la faim, givrée, yeux ouverts et brûlés. La Batèche. Fragment. Le Damn Canuck. Nous sommes nombreux, silencieux, rabotés, dans les brouillards de chagrin cru, à la peine à piquer du nez dans la souche des misères, un feu de mangeoire aux tripes, et la tête, bon Dieu, nous la tête, un peu perdue pour reprendre nos deux mains, à nous pris de gel et d'extrême lassitude. La vie se consume dans la fatigue sans issue, la vie en sourdine et qui aime sa complainte, aux yeux d'angoisse travestis de confiance naïve, à la rétine d'eau pure dans la montagne natale, la vie toujours à l'orée de l'air, toujours à la ligne de flottaison de la conscience, au monde, la poignée de portes arrachées. Ah, sonnez, crevez, sonnailles de vos entrailles, riez et sabrez à la coupe de vos privilèges, grands hommes, classe écran, qui avaient fait de moi le sous-homme, la grimace souffrante du Cro-Magnon, homme du cheap way, homme du cheap work, le damn Canuck. Seulement les genoux, seulement le ressaut pour dire. Séquence. Parmi les hommes dépareillés en ces temps, je marche à grands coups de tête à fusée chercheuse, avec de pleins moulins de bras sémaphores, du vide de tambour dans les jambes, et le corps emmanché d'un mal de démanche. Reçois-moi, orphelin, bel amour de quelqu'un, monde miroir de l'inconnu qui m'habite. Je traverse des jours de miettes de pain, la nuit couleur de vin dans les caves. Je traverse le cercle de l'ennui perroquet. Dans la ville, il fait les yeux des chiens malades. La Batèche, ma mère, c'est notre vie de vie. Batèche au cœur fier à tout rompre. Batèche à la main inusable. Batèche à la tête de braconnage dans nos montagnes. Batèche de mon grand-père dans le noir analphabète. Batèche de mon père rongé de veille. Batèche de moi dans mes yeux d'enfant. Les bulles du délire, les couleurs débraillées, le mutisme des bêtes dans les nœuds du bois du chien dent d'histoire depuis 2 siècles, et me voici, sortant des craques, des fentes, des soupiraux, ma face de suaire quitte ses traits inertes. Je me dresse dans l'appel d'une mémoire osseuse. J'ai mal à la mémoire car je n'ai pas de mémoire. Dans la pâleur de vivre et la moire des neiges, je radote à l'envers, je chambronne dans les portes. Je fais peur avec ma voix, les moignons de ma voix. Damn Canuck, de pea soup. Sainte bénite de Batèche, sainte bénite de vie, maganée de Batèche, belle grégousse de vieille Régine de Batèche. Suis-je ici, ou ailleurs, ou autrefois dans mon village? Je marche sur les étendues de pays voilés, m'écrie Olivier Marchand. Alors que moi, d'une brunante à l'autre, je farouche de bord en bord, je barouette et fardoche et barouche, je vais plus loin que mon haleine, je vais plus loin que la fin de l'éboulement. Soudain, j'apparais dans une rue au nom d'apôtre. Je ne veux pas me laisser enfermer dans les gagnages du poème, piégé, fou, raide, mais que le poème soit le chemin des hommes. Et du peu qu'il nous reste d'être fiers, laissez-moi donner la main à l'homme de peine et à mironner.
Les lointains soleils carillonneurs du haut Abitibi s'éloignent emmêlés d'érosion, avec un ciel douaniche de fin d'automne. Ô loup des forêts de grands remous, votre ronde pareille à ma folie, parmi les tendres bouleaux que la lune dénonce, dans la nuit semée de montagnes en éclats, de sols tractés d'éloignement, gère dans la pluie soudaine qui voyage, la vie tiraillée qui grince dans les girouettes. Homme, croix, toujours à renaître de ces clameurs découragées, sur cette maigre terre qui s'espace, les familles se désament, et dans la douleur de nos dépossessions, tant bêcheurs, tant telluriques, j'en appelle aux arquebuses de l'aube, de toute ma force en bois debout. Crée, Bataclan, des misères, Batèche, crée, maudit, rack de destine, Batèche, rack des amanchures, des parlures et des sacrures, moi le raquet de partout, Batèche, nous les raquets de l'histoire, Batèche. Vous pouvez me bâillonner, m'enfermer, je crache sur votre argent en chien de fusil, sur vos polices et vos lois d'exception, je vous réponds non. Je vous réponds, je recommence, je vous garoche de mes volées de copeaux de haine, de désirs homicides, je vous magane, je vous use, je vous rends fou, je vous fais honte. Vous ne mourrez pas, vous devrez m'abattre, avec ma tête de toxon, de nœuds de bois de souche, ma tête de semaille nouvelle. J'ai endurance, j'ai couenne, épaule de babiche, mon grand sexe claque, je me désinvestis de vous, je vous échappe, les sommeils bougent, ma poitrine résonne, j'ai retrouvé l'avenir. La vie agonique. En mon pays suis en terre lointaine, François Villon. En étrange pays, dans mon pays lui-même, Louis Aragon. L'homme agonique. Jamais je n'ai fermé les yeux, malgré les vertiges sucrés des euphories, même quand mes yeux sentaient le roussi ou en butte aux rafales montantes des chagrins. Car je tremble jusqu'à la moelle des os, jusqu'aux états d'osmose incandescents, dans la plus noire transparence de nos sommeils. Tapis au fond de moi tel le fin renard, alors je me résorbe en jeu, je mime et parade, ma vérité, le mal d'amour et douleur et joie. Et je m'écrie, sous la loi d'émeute, je veux saigner sur vous par toute l'affection. J'écris à faire un fou de moi, à me faire le fou du roi de chacun, volontaire aux enchères de la dérision. Mon rire envolé de grelots par vos têtes, enchaviré de pluie dans vos jambes. Mais je ne peux me déprendre du conglomérat. Je suis le rouge-gorge de la forge, le mégot de survie, l'homme agonique. Un jour de grande détresse à ce comble, je franchirai les tonnerres des désespoirs, je déposerai ma tête exsangue sur un meuble, ma tête grenade et déflagration. Sans plus de vue, je continuerai, j'irai vers ma mort peuplée de rumeurs et d'éboulis. Je retrouverai ma nue propriété. Héritage de la tristesse. Il est triste et pêle-mêle dans les étoiles tombées, livide, muet, nulle part et effaré, vaste fantôme. Il est ce pays seul avec lui-même, et neige, et roc, un pays que jamais ne rejoint le soleil natal. En lui, beau corps s'enfouit, un sommeil désaltérant, pareil à l'eau dans la soif vacante des graviers. Je le vois à l'abri des hasards, des lendemains, il affleure dans les songes des hommes de peine. Quand il respire en vagues de sous-bois et de fougères, quand il brûle en longs peupliers d'années et d'oubli, l'inutile chlorophylle de son amour sans distinct, quand gît à son cœur de misaine un désir d'être. Il attend, prostré, il ne sait plus quelle rédemption, parmi les paysages qui marchent en son immobilité, parmi ces haillons de silence aux iris mouvants. Il a toujours ce sourire échoué du pauvre avenir avili. Il est toujours à sabrer avec les pagaies de l'ombre. L'horizon devant lui recule en avalanche de promesses. Démuni, il ne connaît qu'un espoir de terrain vague, qu'un froid de jonc parlant avec le froid de ses os, le malaise de la rouille. La vif, les nerfs, le nu, dans son large dos pâle, les coups de couteau cuits. Il vous regarde exploiter du fond de ses carrières et part à travers les tunnels de son absence, un jour, n'en pouvant plus, y perd à jamais la mémoire d'homme. Les vents qui changeaient les sorts de place la nuit, vent de rendez-vous, vent aux prunelles solaires, vent tellurique, vent de l'âme, vent universel, vent ameutez-le de vos bras de fleuve ensemble, enserrez son visage de peuple abîmé, redonnez-lui la chaleur et la profuse lumière des sillages d'hirondelles. Pour mon rapatriement.
L'homme aux labours des brûlés de l'exil, selon ton amour aux pleines mains de rude conquête, selon ton regard arc-en-ciel arc-bouté dans les vents, en vue de ville et d'une terre qui te soit natale. Je n'ai jamais voyagé vers autre pays que toi, mon pays. Un jour j'aurais dit oui à ma naissance, j'aurais du froment dans les yeux, je m'avancerai sur ton sol, ému, ébloui par la pureté de bête que soulève la neige. Un jour reviendra dans dehors du monde. Les siècles de l'hiver. Le gris, l'agacé, le brun, le farouche, tu craques dans la beauté fantôme du froid. Dans les marais de bouleaux, les confréries, d'épinettes, de sapins et autres compères, parmi les rocs occultes et parmi l'hostilité. Pays chauve d'ancêtres, pays, tu déferles sur des milles de patience, à bout, en une campagne affolée de désolement, en des villes où ta maigreur calcine ton visage. Nous, nos amours vidés de leurs meubles, nous, comme empesés d'humiliation et de mort, et tu ne peux rien dans l'abondance captive, et tu résonnes à petit feu dans notre dos. Et l'amour même est atteint. Dans l'envol d'un espace baigné d'eau médiante, sur cette terre de la nostalgie rauque et basse, recouverte et découverte par l'aile des saisons, mes yeux sont ancrés dans le sort du monde. Mon amour, je te cherche dans l'abolie, toi, ô solitude, de trilles blancs dans le mai des bois. Je veux te posséder en même temps que ma vie. Mes gestes sont pleins de blessures, mes pleins poignets de compassion. Je pioche mon destin de long en large, dans l'insolence et la patience et les lentes interrogations giratoires. Le dû d'un homme, de l'amour, de rien, ô dérision. Toi, quels yeux as-tu dans les feuillages, de bulles, de hublots, de pépites? Es-tu jet bleu ou jaseur des cèdres? Quel cœur effaré de chevreuse en sa fuite? Si c'est ton visage au loin posé comme un phare, me voici avec mon sang de falaise et d'oriflamme, de toutes mes lèvres venteuses sur les terres. De toute la force échevelée de mes errances, déjà le monde tourne sur ses gonds, la porte tournera sur ses fables. Et j'entends ton rire de bijoux consumés dans le lit où déferlent les printemps du plaisir. Il y aura toi et moi et le cœur unanime. Je serai enfin dévêtue de ma fatigue. La braise et l'humus. Rien n'est changé de mon destin, ma mère, mes camarades. Le chagrin luit toujours d'une mouche à feu à l'autre. Je suis tachée de mon amour comme on est taché de sang. Mon amour, mon errance, mes murs à perpétuité. Un jour d'année, d'humus, aborde à mes lèvres. Je suis malheureux, plein ma carrure. Je saccage. La rage que je suis, l'amertume que je suis, avec ce bœuf de douleur qui souffle sur mes côtes. C'est moi maintenant, mes yeux gris dans la braise, c'est mon cœur obus dans les champs de tourmente, c'est ma langue dans les étapes des nuits de ruches, c'est moi cet homme au galop d'âme et de poitrine. Je vais mourir comme je n'ai pas voulu finir, mourir seul comme les eaux mortes au loin, dans les têtes flambées de ma tête à la bouche, les mots corbeaux de poèmes qui croissent, je vais mourir vivant dans notre emploi de mort. Monologue de l'aliénation délirante. Le plus souvent, ne sachant où je suis ni pourquoi, je me parle à voix basse, voyageuse, et d'autres fois, en phrases détachées, ainsi que se meut chacune de nos vies, puis je déparle à voix haute dans les haut-parleurs, crevant les cauchemars, et d'autres fois encore, déambulant dans un orbe calfeutré, les larmes poussent comme de l'herbe dans mes yeux. J'entends de loin, de l'enfance ou du futur, les eaux vives de la peine lente dans les lilas. Je suis ici à rétrécir dans mes épaules. Je suis là, immobile et ridée devant. Le plus souvent, ne sachant où je suis ni comment, je voudrais m'étendre avec tous et comme eux, corps farouche, abattu avec des centaines d'autres, me morfondre pour un sort meilleur en marmonnant, en trompant l'attente héréditaire et misérable. Je voudrais m'enfoncer dans la nord nuit de métal, enfin me perdre évanescent, me perdre dans la fascination de l'hébétude multiple, pour oublier la lampe docile des insomnies, à l'horizon intermittent de l'existence d'ici. Or, je suis dans la ville opulente, la grande sainte Catherine Street, galope et claque. Dans les 1001 nuits des néons, moi je gis muré dans la boîte crânienne, dépoétisé dans ma langue et mon appartenance, déphasé et décentré dans ma coïncidence. Ravageur, je fouille ma mémoire et mes chairs, jusqu'en les maladies de la tourbe et de l'être, pour trouver la trace de mes signes arrachés, emportés, pour reconnaître mon cri dans l'opacité du réel. Or je descends vers les quartiers minables, bas et respirant dans leur remugle,
Je dérive dans des bouts de rue décousus. Voici ma vraie vie, dressée comme un hangar. Débarras de l'histoire, je la revendique. Je refuse un salut personnel et transfuge. Je m'identifie depuis ma condition d'humilié. Je le jure sur l'obscure respiration commune. Je veux que les hommes sachent que nous savons. Le délire grêle dans les espaces de ma tête. Clétonie, petite blanche Clétonie de mai. Pourquoi vous, au fond de la folie mouvante, feu rouge, les hagards tournesols de la nuit? Je marche avec un cœur de pâte saignante. C'est l'aube, avec ses pétillements de branches, par devers l'opaque et mes ignorances. Je suis signalée d'aubépine et d'épiphanie. Poésie, mon bivouac, ma douce, svelte et fraîche révélation de l'être, tu sonnes aussi sur les routes où je suis retrouvée, avançant mon corps avec des pans de courage, avançant mon cou au travers de ma soif, par l'haleine et le fer et la vaillante volonté des larmes. Salut de même humanité dès les hommes lointains. Malgré vous, malgré nous, je m'entête à exister. Salut à la saumure d'hommes. À partir de la blanche agonie de père en fils, à la consigne de la chair et des âmes, à tous je me lie, jusqu'à l'état de détritus s'il le faut, dans la résistance à la mer décomposition viscérale et ethnique, de la mort des peuples drainés, où la mort n'est même plus la mort de quelqu'un. Les années de déréliction, recours didactique. La noirceur d'ici qui gêne le soleil lui-même me pénètre, invisible comme l'idiotie teigneuse. Chaque jour dans ma vie reproduit le précédent, et je succombe sans jamais mourir tout à fait. Celui qui n'a rien comme moi, comme plusieurs, marche depuis sa naissance, marche à l'errance, avec tout ce qui déraille et tout ce qui déboussole, dans son vague cerveau que l'agression embrume. Comment me retrouver, labyrinthe aux mes yeux? Je marche dans mon manque de mots et de pensées, hors du cercle de ma conscience, hors de portée. Père, mère, je n'ai plus que mes yeux, de fil en aiguille, puisque je suis perdue comme beaucoup des miens, que je ne peux parler autrement qu'entre nous, ma langue pareille à nos désarrois et nos détresses, et bientôt pareille à la fosse commune de tous. Puisque j'ai perdu, comme la plupart autour, perdu la mémoire à force de misère et d'usure, perdu l'indignité à force de devoir me rabaisser, et le respect de moi-même à force de dérision. Puisque je suis devenue, comme un grand nombre, une engeance qui tant s'éreinte et tant s'esquinte, à retrouver son nom, sa place et son lendemain, et jusqu'à s'autodétruire en sa légitimité même. Terre, terre, tu bois avec nous, terre comme nous, qui échappe à toute prégnance, nôtre et aimante. Tu bois les millénaires de la neige par désespoir, avec comme nous une fixité hagarde et discontinue, cependant que la beauté aurifère du froid t'auréole et comme nous, dans la mort te sertit. Je vais parmi des avalanches de fantômes, je suis mon hors de moi et mon envers. Nous sommes cernés par les ululements proches, des déraisons, des maléfices et des homicides. Je vais, quelques-uns sont toujours réels, lucides comme la grande aile brûlante de l'horizon, faisant sonner leur amour tocsin dans le malheur, une souffrance concrète, une interrogation totale. Poème, mon regard, j'ai tenté que tu existes, luttant contre mon irréalité dans ce monde. Nous voici ballottés dans un destin en dérive, nous agrippant à nos signes méconnaissables. Notre visage disparu s'effaceront tes images, mais il me semble entrevoir qui font surface, une histoire et un temps qui seront nôtres, comme après le rêve, quand leur rêve est réalité. Et s'élève une voix parmi des voix contraires. Sommes-nous sans appel de notre condition? Sommes-nous sans appel à l'univers recours? Hommes, souvenez-vous de vous en d'autres temps. Tête de caboche. Une idée, ça vrille et pousse, l'idée du champ dans les pilles de blé. Au cœur des feuilles, l'idée de l'arbre, qui va faire une forêt. Et même, forcenée, l'idée du chien-dent. C'est dans l'homme tenu, sa tourmente aiguisée, sa brave folie grimpante. Non, ça ne déracine pas, ça fait à sa tête de travers, cette idée-là, bizarre, qu'on a, tête de caboche. Ô liberté! Sur la place publique, recours didactique. Mes camarades, au long cours de ma jeunesse, si je fus le haut lieu de mon poème, maintenant, je suis sur la place publique avec les miens. Et mon poème a pris le mort obscur de nos combats. Longtemps je fus ce poète au visage conforme, qui frissonnait dans les parallèles de ses pensées, qui s'étiolait en rage dans la soie des désespoirs, et son cœur raillait de haut la crue des injustices. Maintenant je sais nos êtres en détresse dans le siècle, je vois notre infériorité, et j'ai mal en chacun de nous.
Aujourd'hui, sur la place publique qui murmure, j'entends la bête tourner dans nos pas, j'entends surgir, dans le grand inconscient résineux, les tourbillons des abattis de nos colères. Mon amour, tu es là, fier dans ces jours. Nous nous aimons d'une force égale à ce qui nous sépare, la rance odeur de métal et d'intérêt croulant. Tu sais que je peux revenir et rester près de toi. Ce n'est pas le sang, ni l'anarchie ou la guerre. Et pourtant je lutte, je te le jure, je lutte. Parce que je suis en danger de moi-même à toi, et tous deux le sommes de nous-mêmes aux autres. Les poètes de ce temps montent la garde du monde, car le péril est dans nos poutres, la confusion. Une brunante dans nos profondeurs et nos surfaces, nos consciences sont éparpillées dans les débris de nos miroirs, nos gestes de simulacre de liberté. Je ne chante plus, je pousse la pierre de mon corps. Je suis sur la place publique avec les miens, la poésie n'a pas à rougir de moi, j'ai su qu'une espérance soulevait ce monde jusqu'ici. Compagnons des Amériques. Compagnons des Amériques, Québec, ma terre amère, ma terre amande, ma patrie d'haleine dans la touffe des vents. J'ai de toi la difficile et poignante présence, avec une large blessure d'espace au front, dans une vivante agonie de roseaux au visage. Je parle avec les mots noueux de nos endurances. Nous avons soif de toutes les eaux du monde, nous avons faim de toutes les terres du monde. Dans la liberté criée de débris, d'embâcles, nos feux d'opposition s'allument vers le large. L'aïeule prière à nos doigts défaillantes, la pauvreté luisant comme des fers à nos chevilles. Mais cargue-moi en toi, pays, cargue-moi, et marche au rond le cœur de tes écorces tendres. Marche à l'arête de tes durs plaies d'érosion, marche à tes pas réveillés des sommeils d'ornières, et marche à ta force épissure des bras à ton sol. Mais chante plus haut l'amour en moi, chante, je me ferai passion de ta face, je me ferai porteur de ton espérance, veilleur, guetteur, coureur, à l'heure de ton avènement, un homme de ton réquisitoire, un homme de ta patience raboteuse et varlopeuse, un homme de ta commisération infinie, l'homme artériel de tes gigues, dans le poitrail effervescent de tes poudreries, dans la grande artillerie de tes couleurs d'automne, dans tes hanches de montagne, dans l'accord comète de tes plaines, dans l'artésienne vigueur de tes villes, devant toutes les litanies, de chats huants qui huent dans la lune, devant toutes les compromissions en peau de vison, devant les héros de la bonne conscience, les émancipés, malingres, les insectes de belle manière, devant tous les commandeurs de ton exploitation, de ta chair à pavé, de ta sueur à gage. Mais donne la main à toutes les rencontres, pays, toi qui apparais par tous les chemins défoncés de ton histoire, aux hommes debout dans l'horizon de la justice, qui te saluent. Salut à toi, territoire de ma poésie. Salut les hommes et les femmes, des pères et mères de l'aventure. L'octobre. L'homme de ce temps porte le visage de la flagellation. Et toi, terre de Québec, mère courage, dans ta longue marche tu es grosse, de nos rêves charbonneux, douloureux, et l'innombrable épuisement des corps et des âmes. Je suis né ton fils, par en haut là-bas, dans les vieilles montagnes râpées du nord. J'ai mal et peine aux morsures de naissance, cependant qu'en mes bras ma jeunesse rougeoie. Voici mes genoux, que les hommes nous pardonnent. Nous avons laissé humilier l'intelligence des pères. Nous avons laissé la lumière du Verbe s'avilir, jusqu'à la honte et au mépris de soi dans nos frères. Nous n'avons pas su lier nos racines de souffrance à la douleur universelle dans chaque homme ravalé. Je vais rejoindre les brûlants compagnons dont la lutte partage et rompt le pain du sort commun dans les sables mouvants des détresses grégaires. Nous te ferons, terre de Québec, lit des résurrections, et des mille fulgurances de nos métamorphoses, de nos levains où lève le futur, de nos volontés sans concession. Les hommes entendront battre ton pouls dans l'histoire, c'est nous, ondulants dans l'automne d'octobre, c'est le bruit roux de chevreuil dans la lumière. L'avenir dégagé, l'avenir engagé. L'amour et le militant. Chaque jour, je m'enfonce dans ton corps, et le soleil vient bruire dans mes veines. Mes bras enlacent ta nudité sans rivage, où je déferle pareil à l'espace sans bord. Sur les pentes d'un combat devenu total, au milieu de la plus quotidienne obscurité, je pense à toi tel qu'au jour de ma mort. Chaque jour, tu es ma seule voix céleste. Malgré l'érosion des peines tourmenteuses, je parviens à hisser mon courage faillible.
Je parviens au pays lumineux de mon être, que je t'offre avec le goût d'un cours nouveau. Amour, sauvage amour de mon sang dans l'ombre, mouvant visage du vent dans les broussailles, femme, il me faut aimer, femme de mon âge, comme le temps précieux et blond du sablier. Quand je te trouve après les camarades, le monde est agrandi de nos espoirs, de nos paroles et de nos actions prochaines dans la lutte. C'est alors de t'émouvoir que je suis enhardie, avec l'intensité des adieux désormais dénoués, et de l'aube recommencer sur l'autre versant, lorsque dans nos corps et autour, lorsque dans nos pensées emmêlées, lentement de sondes, lentement de salive solaire, jonchées de flore caressées, de bêtes brûlantes, secouées de fulgurants déplacements de galaxies, ou des satellites balisent de mains de plus de Dieu. Ainsi de te prendre dans le tumulte l'immensité lucide avec effervescence. Tu me hâtes en toi, consumant le manège du désir, et lors de l'incoercible rafale fabuleuse, du milieu de nous, confondus sans confins, se lève et nous soulève, l'empan et le fait de l'étreinte plus pressante que la fatalité, noueuse et déliée, chair et verbe, espace que nous formons, largués l'un dans l'autre. Parle-moi de toi, parle-moi de nous. J'ai le dos large, je t'emporterai dans mes bras. J'ai compris beaucoup de choses dans cette époque. Les visages et les chagrins dans l'éloignement, la peur et l'angoisse et les périls de l'esprit. Je te parlerai de nous, de moi, des camarades, et tu m'emporteras comblé dans le don de toi. Jusque dans le bas-côté des choses, dans l'ombre la plus perdue de la frange, dans l'ordinaire rumeur de nos pas à pas, lorsque je rage butor de mauvaise foi, lorsque ton silence me cravache farouche, dans de grandes lévitations de bonheur, et dans quelques grandes déchirures, ainsi sommes-nous un couple, toi s'échappant de moi s'échappant de toi, pour à nouveau nous confondre d'attirance. Ainsi nous sommes ce couple ininterrompu, tour à tour des assemblées réunies à jamais. Frêle, frileuse femme qui va difficilement, son absence fait mal en creux dans ton ventre. D'un effort à l'autre et dans l'espérance diffuse, tiens debout en vie au souffle des nécessités. Diaphane, fragile, femme belle, toujours d'une flamme, de bougie, toi aussi tu as su, tes yeux ces phares. L'humidité de l'ennui, ta fraîcheur qui s'écaille, patiente, amoureuse femme qui languit de cet homme. Mince, courageuse femme qui voile ton angoisse. Tu oublies ces rencontres, ces liens clandestins. Sans toujours le vouloir, il te mêle à sa souffrance, ce monde qui nous entoure, auquel ses bras se donnent. La justice, est-il écrit, est l'espoir de l'homme. Il se mépriserait lui-même du mépris qu'on lui porte. Elle pense, c'est en toi qu'est ancrée ma présence. Il pense, c'est par elle, unanime, que je possède ma vie. Ce que la mer chante à des milles d'ici, la force de ton ventre, le besoin absolu de m'ériger en toi. Voici que mes bras de mâle amour s'ébranlent pour les confondre en une seule étendue. Ce que la terre, dans l'alchimie de ses règnes, abandonne et transmue en noueuse genèse, de même je l'accomplis en homme concret dans l'arborescence de l'espèce humaine et le destin qui me lie à toi et au nôtre. Si j'étais mort avant de te connaître, ma vie n'aurait jamais été que fil rompu pour la mémoire et pour la trace. Je n'aurais rien su de mon corps d'après la mort, ni des grands fonds de la durée, rien de la tendresse au long cours de tes gestes, cette vie, notre éternité, qui traverse la mort, et je n'en finis pas d'écouter les mondes au long de tes hanches. Le camarade. Camarade, tu passes invisible dans la foule, ton visage disparaît dans la marée brumeuse de ce peuple au regard épaillé sur ce qu'il voit, la tristesse a partout de beaux yeux de hublot. Tu écoutes les plaintes de graffiti sur les murs, tu touches les pierres de l'innombrable solitude, tu entends battre dans l'ondulation des épaules ce cœur lourd par la rumeur de la ville en fuite. Tu allèges en corbeau au rendez-vous de ton geste, tandis qu'un vent souterrain tonnait et cognait pour des années à venir, dans les entonnoirs de l'espérance. Qui donc démêlera la mort de l'avenir? Le salut d'entre les jours, à Pierre Vallière et Charles Gagnon. Je vous salue, clandestins et militants, hommes, plus grands pour toujours que l'âge de vos juges. Camarades, votre pas dans les parages encore incertains de ces jours de notre histoire où vous alliez, touchant le fond de âpre, l'étendue panique et l'abandon des nôtres, par qui nous savons, camarades, comme arbre avec un arbre, mur avec un mur, comme souffle dans le jour et nuit dans la nuit.
parmi les révélations souterraines de la colère, parmi le déferlement des compassions noueuses, avec la peur et l'angoisse tenues sous le regard, marqué par le scandale du dérisoire embrasement de ceux qui changent la honte subie en dignité, et l'espérance a fini de n'être que l'espérance. Camarades, nombreux dans celui qui va seul au rendez-vous, avec notre nom et notre visage pour le monde, chacun dans chacun n'étant plus divisé en soi. Aliénation délirante, recours didactique. Yeti, Flush, lui, c'est un bloodman. Watch out, à mon site cover. C'est un testament de bon deal. Voici me voici, l'unilingue sous bilingue. Voilà comment tout commence à se mêler, à s'embrouiller. C'est le chevaux, inextricable. Je m'en vas à la grosserie, pitche-moi la balle. To escram, dicite. It en rune un coup. Voici, me voici, l'homme du langage pavlovien, les réflexes conditionnés, bien huilés, et voici les affiches qui me bombardent, voici les phrases mixtes qui me sillonnent le cerveau, verdoyant, voici le garage, les banques, l'impôt, le restaurant, les employeurs, avec leur horde et leur pullulement de nécessité bilingue qui s'incrustent dans la moelle épinière de l'espace mental du langage. Et te voici dans l'engrenage, et tu attrapes l'aliénation, et tu n'en sortiras qu'à coups de torture des méninges. Voilà comment on se réveille un bon jour vers sa 20e année, infesté, cancéreux, qui s'ignore, et ça continue. Passe-moi le lighter, j'ai skaïdé right back. Le dispatcher m'a donné ma slip pour aller gazer. Donnez-moi le Vrench, que j'espère le signer. Toi, t'es un mental. J'ai quand même envie d'un good score. Ces maudits-là, ils vont faire rire de nu haute. Et sir, you speak French, pour l'amour du bon Dieu. Vous pourriez pas me passer 10 cents garantie. C'est pas pour un verre de bière, c'est pour manger. Encore un verra de bloc. Qui parle pas français, suce la job. Je te dis que je te l'ai squeezé, puis sneaké à mort. Monsieur, c'est vrai, je suis pas capable de parler anglais avec les clients, mais je suis capable de donner mes ordres en anglais au cook. Prenez-moi comme vétrice. On s'est entendu, full top. Maudit loquet, ça m'arriverait pas une shot de foi à moi. Ainsi le temps s'abolit, ainsi l'éternité fait éruption dans l'instant, ainsi je ne vis pas une histoire, je ne suis pour ceux qui font l'histoire à l'étage supérieur. Qu'une maladie du soubassement dont il souffre depuis un certain temps, 2 siècles environ, je crois, une maladie naguère bénigne. C'est pas, j'essaie de voir quelque chose de temps en temps, comme une démangeaison, mais aujourd'hui qui se manifeste et culmine en abcès de fixation, de sorte qu'il est temps, estime-t-il, d'en faire l'ablation ou quelque chose d'équivalent, ce quelque chose qui peut-être surprendra la maladie elle-même, ainsi la maladie se résorbera dans la déglutition des grands ensembles. Alors tout finit par chambranler autour de toi, puis c'est la grande rasade, la grande débarque, la grande galope, la grande toupie, la grande tombée, dans les pâmes de l'irrationnel. Tu marches, tu vires, il n'y a plus rien de repérable, plus de points cardinaux. Tu regardes le ciel et la terre, à l'endroit ou à l'envers, et c'est tout comme il n'y a plus ni force centrifuge, ni centripète. Alors l'univers t'appartient, tu es fils de l'universel. Tu n'as plus terre, lieu, ni feu, et tu t'affirmes universel en te niant, et tout est cotonneux, blanc, gros sel, hélice, vert polarisé. Et alors tu commences à faire de la littérature à cause des mirages, et tu vois l'homme, et tu vois la personne humaine, et tu vois ses attributs universels, et tu vois la culture indépendamment des accidents ethniques, géographiques ou religieux, et tu vois les tâches sans attache, ni matrice, ni homogénéité. Et tu vois les critères humains et tu vois la politique fonctionnelle flotter sur le crâne chenu du bel univers harmonisé. Et tu vois pour ton compte se lever les couchers de soleil de la beauté et les oiseaux et les fleurs faire cuit-cuit et belle hampe avec corolle à 5 rangées dans tes verres. Et tu vois que tu oublies les priorités, c'est-à-dire les trous de printemps dans les rues et la loi des coroneurs de 15 ans traînant la patte, parce qu'il va de soi que tu ne peux résoudre les problèmes qu'à la queue leu-leu, consécutivement, contiguement, c'est-à-dire les trous dans les rues et la loi des coroneurs, de sorte qu'il faut commencer par ça, de sorte que tout ce qui est une vue partielle ne peut être absolument bon, ni pour la même raison absolument mauvais. Et tu vois que tu meurs par le tout, et tu vois que tu ne vois plus. Alors tu te mets à te chercher à belles dents, mais tu n'as plus de dents, et tandis que d'autres ont le retard de leur avance, toi, tu es toujours en retard d'un rattrapage.
Alors tu plonges dans ta peau de peau et tu touches du doigt que tu es dans l'eau salée qui défait les chairs, dans un acide qui corrode les plus résistants, dans un périple de génération, dans une entreprise d'élevage en série pour la fonction, et que tu disparais dans la densité, dans le nombre indifférencié, dans l'informe, dans l'incertain, le vague, tandis que pérore, toujours au-dessus du magma, les catégories ci-devant, énoncées par les spécialistes d'usage. Et tu touches du doigt, s'il t'en reste, l'occultation par les dites catégories, de ce dans quoi tu te meus, c'est-à-dire les déterminations, et ta spécificité, parce qu'elle nie celle-ci, et tu touches de ton moignon qu'elle supprime l'un des termes de la dialectique, de sorte que tu es tranquille, sans antagonisme et sans tension, sans tragique et sans destin, et tu touches avec ton moignon raccourci que tu ne peux dire qui tu es, et que par conséquent personne autre que toi ne sait comment tu te perçois dans l'amplification de la trame sonore de l'existentiel, pas plus que les autres cellules tenues étanches de la reproduction collective. Et alors tu t'évades par la calotte dans un salut personnel, où tu rejoins les quelques autres avec tous les attributs et les critères humains universels. Alors tu réentends parler de la personne humaine. Tu entends un nommé Dean Rusk demander au peuple libre qui croit en cette même personne et en ses droits inaliénables de resserrer le blocus autour de Cuba économiquement, politiquement et spirituellement. Et tu entends un certain Cabot Lodge protester au nom encore de cette même personne et de ses mêmes droits, de la sauvagerie, de la barbarie, d'un attentat du Viet Cong contre 3 innocents officiers américains et qui demandent au peuple libre de condamner de telles méthodes. Et tu lis dans ton journal qu'un avion vietnamien sur le conseil des civilisés a rasé au napalm un village de ce pays repère de vermine et qu'il n'est pas resté de survivants. Et toi, tu en conclus que ces gens-là ne font pas partie de l'humanité et qu'ils n'ont pas de personne humaine. Et toi, tu en viens quelque part dans ta pensée polluée de dualisme de langage, depuis ta formation de ton psychisme premier, à te demander si c'est bien de la même personne humaine que se réclament les spécialistes d'usage de chez nous. Et toi, tu ne sais plus quoi penser, ni qui tu es, et si tu as une personne humaine, et laquelle, si c'est oui. Alors ce coup de lucidité agit comme un coup de bambou, et tu t'acharnes et décharnes, tu es la proie de l'osmose, tu oscilles, tu déraisonnes, tu délires, tes bras frappent l'air comme ceux des moulins à vent, tu deviens un monceau de tiques, un paquet traumatisé, tu fais haut de toutes parts, tu es traversé de part en part, tu te sens mal de pie en pie, sombré, désintégré, lisé, sans prise, tu es médiocre, inférieur, les peurs, les fantasmagories, le dégoût, la nausée, le pot au noir du désespoir. Tu entends des voix, tu fais le con, le pitre, la risée. Tu n'es plus que 2 yeux de grenouille à la surface de l'étang. Et tu n'es plus tout court, tandis que les subtils effluves de l'agression t'enveloppent. Tournoie, s'insinue, et à la fin, dans ton histoire qui n'a ni commencement ni fin, tu te suicides sans mourir, comme un lemming, dans l'infini, et la densité de l'inconsistance fluide, et non caractérisée, sinon par la négation de toute caractérisation, et alors donnant naissance à une autre cellule en tout point pareille à ce que tu ne fus jamais, et qui parcourra les mêmes états intermédiaires et tronqués, sans vraiment se posséder et se concevoir, et pouvoir se vivre comme expérience, connaissance, spécificité, identité, destinée et universalité. Tandis que tu t'avances titubant de plus en plus dans la plus gigantesque soulerie d'irréel. Ô mon schizophrène, dans le plus fantomatique des mondes, et tu n'es plus qu'une fonction digestive à l'échelle de la vie. Ne dépassez pas quand arrêté, pharmacie à prix coupé, balancement de roues, saveur sans aucun doute, coin wash, Canadian Acceptance, Co., City and District, Saving Banks, Shoe Fox, Hot Smoked Meat, Albert's Men's Wear, Beds Furniture, National Meat Market. Nous vous remercions de votre patronage. Monnaie exacte, limite légale. Note sur le non-poème et le poème. Extrait. Je parle seulement pour moi et quelques autres, puisque beaucoup de ceux qui ont parole se déclarent satisfaits. Voyez les manchettes. Je parle de ceci. Ceci, mon état d'infériorité collectif. Ceci, qui m'agresse dans mon être et ma qualité d'homme, espèce et spécifique. En dehors, tout ensemble, qu'en dedans. Je parle de ce qui sépare. Ceci, les conditions qui me sont faites et que j'ai fini par endosser comme une nature. Ceci, qui sépare le dedans et le dehors, en faisant des univers opaques l'un à l'autre. Oui,
à Jacques Berck. Ceci est agonique, ceci de père en fils jusqu'à moi. Le non-poème, c'est ma tristesse ontologique, la souffrance d'être un autre. Le non-poème, ce sont les conditions subies sans espoir de la quotidienne altérité. Le non-poème, c'est mon historicité, vécue par substitution. Le non-poème, c'est ma langue que je ne sais plus reconnaître, des marécages de mon esprit brumeux à ceux des signes aliénés de ma réalité. Le non-poème, c'est la dépolitisation maintenue de ma permanence. Or, le non-poème ne peut se faire que contre le non-poème, ne peut se faire qu'en dehors du non-poème, car le poème est émergence, car le poème est transcendance, dans l'homogénéité d'un peuple qui libère, sa durée inerte tenue emmurée. Le poème, lui, est debout dans la matrice culture nationale. Il appartient avec 1 ou 10 000 lecteurs. Sinon, il n'est que la plainte ininterrompue de sa propre impuissance à être. Sinon, il se traîne dans l'agonie de tous. Ainsi, je deviens illisible aux conditions de l'altérité. « What do you want ?» disent-ils. Ainsi, je deviens concret à un peuple. Poème, je te salue dans l'unité refaite du dedans et du dehors. Ô contemporanéité, flambant neuve. Je te salue, poème, historique, espèce et présent de l'avenir. Le poème ici a commencé d'actualiser. Le poème ici a commencé d'être souverain. Je me hurle dans mes harnais. Je sais ce que je sais, ceci, ma culture polluée, mon dualisme linguistique, ceci, le non-poème, qui a détruit en moi jusqu'à la racine l'instinct même du mot français. Je sais, comme une bête dans son instinct de conservation, que je suis l'objet d'un processus d'assimilation comme homme collectif par la voie légaliste, le statu quo structurel et démocratique, le rouleau compresseur majoritaire. Je parle de ce qui me regarde, le langage, ma fonction sociale, comme poète à partir d'un code commun à un peuple. Je dis que la langue est le fondement même de l'existence d'un peuple, parce qu'elle réfléchit la totalité de sa culture en signes, en signifié, en signifiance. Je dis que je suis atteint dans mon âme, mon être. Je dis que l'altérité pèse sur nous comme un glacier qui fond sur nous, qui nous déstructure, nous englue, nous dilue. Je dis que cette atteinte est la dernière phase d'une dépossession de soi comme être, ce qui suppose qu'elle a été précédée par l'aliénation du politique et de l'économique. Accepter ceci, c'est se rendre complice de l'aliénation de mon âme, de peuple, de sa disparition en autre. Je dis que la disparition d'un peuple est un crime contre l'humanité, car c'est priver celle-ci d'une manifestation différenciée d'elle-même. Je dis que personne n'a le droit d'entraver la libération d'un peuple qui a pris conscience de lui-même et de son historicité. En ceci, le poème se dégrade. En ceci, le poème prend tous les masques d'une absence, la nôtre mienne. Mais contestant ceci absolument, le poème est jeunesse de présence, la nôtre mienne. En ceci, le poème cessait, puis retombe dans l'enceinte de son en-deçà. Ô poème qui cessait, dont la langue n'a pas de primum vivere. Poème en laisse. Pour la dernière fois, je m'apitoie sur toi, avec nos 2 siècles de saules pleureurs dans la voix. Mon poème, comme le souffle d'un monde affalé contre sa mort, qui ne vient pas, qui ne passe pas, qui ne délivre pas. Comme une suite de mots moribonds en héritage, comme de petits flocons de râle aux abords des lèvres, comme dans les étendues diffuses de mon corps, mon poème, entre haleine et syncope, ce faible souffle phénix d'un homme cerné d'irréel, dans l'extinction de voix d'un peuple granulé, dans sa déréliction, pareille au retour des saisons, une buée non repérable dans le miroir du monde. Mon poème, ce poème-là, paix à tes cendres. L'amnésie de naissance. Où en suis-je en ceci? Qu'est-ce qui se passe en ceci? Par exemple, je suis au carrefour Sainte-Catherine et Papineau. Le calendrier marque 1964. C'est un printemps. C'est mai. Ceci, figé avec un murmure de nostalgie, se passe tout aussi bien en 1930 qu'en 1956. Je suis jeune et je suis vieux tout à la fois. Où que je sois, où que je déambule. J'ai le vertige comme un fil à plomb. Je n'ai pas l'air étrange, je suis étranger. Depuis la palpitation la plus basse de ma vie, je sens monter en moi les marées végétales et solaires d'un printemps, celui-ci ou un autre, car tout se perd à perte de sens et de conscience. Tout est sans contour, je deviens myope de moi-même.
Je deviens ma vie intérieure exclusivement. J'ai la connaissance infime et séculaire de n'appartenir à rien. Je suis suspendue dans le coup de foudre permanent d'un arrêt de mon temps historique, c'est-à-dire d'un temps fait et vécu entre les hommes qui m'échappe. Je ne ressens plus qu'un temps biologique dans ma pensée et dans mes veines. Les autres, je les perçois comme un agrégat. Et c'est ainsi depuis des générations que je me désintègre en ombelles soufflées dans la vacuité de mon esprit, tandis qu'un soleil blanc de neige vient tournoyer dans mes yeux de blanche nuit. C'est précisément et singulièrement ici que naît le malaise, qu'affleure le sentiment d'avoir perdu la mémoire, univers cotonneux, les mots méconnaissables qui flottent à la dérive. Soudain je veux crier, parfois je veux prendre à la gorge le premier venu pour lui faire avouer qui je suis. Délivrez-moi du crépuscule de ma tête, de la lumière noire, la lumière vacuum du monde lisse. Je suis malade d'un cauchemar héréditaire. Je ne me reconnais pas de passé récent. Mon nom est amnésique Miron. Le monde est noir, puis le monde est blanc. Le monde est blanc, puis le monde est noir. Entre deux chaises, deux portes, où chien et loup. Un mal de roc diffus, rôdant dans la carcasse. Le monde est froid, puis le monde est chaud. Le monde est chaud, puis le monde est froid. Mémoire sans teint. Des années tout seul dans sa tête, homme flou, cœur chavirant, raison mouvante. Comment faire qu'à côté de soi un homme porte en son regard le bonheur physique de sa terre et dans sa mémoire le firmament de ses signes? Beaucoup n'ont pas su, sont morts de vacuité, mais ceux-là qui ont vu, je vois par leurs yeux. La dénonciation. Je sais qu'en ceci ma poésie est occultée, en moi et dans les miens. Je souffre dans ma fonction, poésie. Je souffre dans mon matériau, poésie. Ceci est un processus de décréation. Ceci est un processus de déréalisation. Je dis que pour ceci, il n'est pas possible que je sois sous un chacun coupable. Il y a des complicités inavouées. Il n'est pas possible que tout le monde ait raison en même temps. Il y a des coupables précis. Nous ne sommes pas tous coupables de tant de souffrances sourdes et minérales dans tous les yeux affairés, la même, grégaire. Nous ne sommes pas tous coupables d'une surdité aussi générale derrière les tympans, la même, grégaire. D'une honte et d'un mépris aussi généralement intériorisés dans le conditionnement, les mêmes, grégaires. Il y a des coupables, connus et inconnus, en dehors, en dedans. Longtemps je n'ai su mon nom et qui j'étais que de l'extérieur. Mon nom est pea soup, mon nom est Pepsi, mon nom est marmelade, mon nom est frog, mon nom est Dame Canuck, mon nom est Speak White, mon nom est dishwasher, mon nom est floor sweeper, mon nom est bastard, mon nom est cheap, mon nom est sheep, mon nom, mon nom. En ceci le poème n'est pas normal. L'humiliation de ma poésie est ici une humiliation ethnique. Pour que tous me voient, dans ma transparence la plus historique, j'assume de vers le mépris. Ce pourquoi de mon poème, où il s'oppose à ceci, le non-poème. La mutilation présente de ma poésie, c'est ma réduction présente à l'explication. En ceci, je suis un poète empêché. Ma poésie est latente, car, vivant ceci, j'échappe au processus historique de la poésie. Dites cela en prose, SVP. You bet. Mais cette brunante dans la pensée, même quand je pense, c'est ainsi, par contiguïté, par conglomérat, par moton de mots, en émergence du peuple, car je suis perdu en lui et avec lui. Seul, lui, dans sa reprise, peut rendre ma parole intelligible et légitime. J'écris ces choses avec fatigue comme celui qui disait être las de ce monde ancien, de ces régions de mon esprit comme du bois qui craque dans le froid, les régions exsangues, dans l'incohérence qui me baigne de part en part, aux prises avec la confusion de mes vocables les plus familiers, en proie à la perversion sémantique, à l'échelle de toute une langue, dans le refoulement constant, dans mon irrationalité, dans laquelle ceci me rejette à tout moment, dans le malheur commun, quand le malheur ne sait pas encore qu'il est malheur. Je l'écris pour mémoire, comme étant transitoire. Je l'écris pour attester que ceci, le non-poème, a existé et existe encore. Que ceci, le non-poème, est nié par qui nous savons, par qui l'histoire saura, pour dire et donner voix aux muets. Comment dire ce qui ne peut se confier? Je n'ai que mon cri existentiel pour m'assumer, solitaire,
de l'expérience d'une situation d'infériorisation collective? Comment dire l'aliénation, cette situation incommunicable? Comment être moi-même si j'ai le sentiment d'être étranger dans mon objectivité, si celle-ci m'apparaît comme opaque et hostile, et si je n'existe qu'en ma subjectivité? Il appartient au poème de prendre conscience de cette aliénation, de reconnaître l'homme carencé de cette situation. Seul celui-là qui se perçoit comme tel, comme cet homme, peut dire la situation. L'œuvre du poème, dans ce moment de réappropriation consciente, est de s'affirmer solidaire dans l'identité. L'affirmation de soi dans la lutte du poème est la réponse à la situation qui dissocie, qui sépare le dehors et le dedans. Le poème refait l'homme. Et ceci, qui est ma parenthèse, est antéhistorique au poème. Ceci, aujourd'hui, parce que le poème a commencé d'être souverain, devient peu à peu post-colonial. En conséquence de quoi, je vais jusqu'au bout dans la démonstration monstrueuse et aberrante. Je mets en scène l'aliénation, je me mets en scène. Aujourd'hui, je fais un boulot par suppléance, mais demain, je ferai mon boulot, qui est d'écrire des poèmes. Aujourd'hui, je mène un combat contre les dernières survivances de mon irréalité. Le poème est irréversible. Je vais jusqu'au bout dans la démission de ce que les auteurs du ceci, du dedans comme du dehors, ont voulu que je sois, et que j'ai fini mystifié par vouloir être. Je déboulonne la mystification, je ne trahis pas la poésie, je montre son empêchement, son encerclement, ainsi je la serre en vérité, ainsi je la situe dans son processus. Les pharisiens ne pardonneront jamais à ma poésie d'avoir eu honte avec tous, en esprit et en vérité, au lieu de tous, d'avoir eu honte dans l'homme concret, ses conditions de vie, sa quotidienneté, la trame de ses humiliations, et non pas dans l'homme abstrait, éternel. Je dresse l'acte de mon art pré-poétique, je me fais immédiatement comestible, immédiatement périssable. Dans la pratique de ma vie quotidienne, je me fais didactique à tous les coins de rue, je me fais politique dans ma revendication totalisante, dans la pratique de mon art. Je me fais utopique à pleine brasse vers ma nouvelle réalité, en deçà de l'espoir agonique, au-delà du désespoir agonique. Je me fais idéologique, je n'avoue pas, je refuse que ceci soit le normal, soit l'ordre social naturel. Je me fais éthique, je ne consens à rien. À l'oppression qui m'est faite, je me vis radicale. Je me fais dialectique. Néanmoins, j'assume cette condition pour la détruire et postuler ce que je veux être. Les réactionnaires auront beau crier à la contre-révolution pour leur plus grand scandale. Or, donc, par conséquent, par tous les joints de la raison qui me restent, je me fais slogan, je me fais publiciste et propagandiste. Mais je braque, je spotte. Le poème ne peut se faire que contre le non-poème. Le poème ne peut se faire qu'en dehors du non-poème. Poème de l'amour en sursis. Seul et seul. Si tant que dure l'amour, j'ai eu noir, j'ai eu froid, tellement souvent, tellement longtemps. Si tant que femme s'en va, il fait encore plus noir, encore plus froid, tellement toujours, toujours tellement. Errant amour. Ainsi, créature de l'hallucinante dépossession, le brasier roule en mon corps tous les tonnerres, la démence atteint les plus hauts gratte-ciel. Quel ravage de toi, ma belle, dans le vide de toi, tant ma peine débonde et n'est plus d'horizon. Arquebuses et arc-en-ciel brûlent mes yeux noyés. Ainsi je lutte à rebours contre réel et raison. Ainsi je charbonne dans la nostalgie des places. Ainsi, quand mes froids les plus nocturnes, avec la folie lunaire qui t'emporte, ma belle. Au sortir du labyrinthe, quand détresse et désarroi et déchirure te larguent en la brume et la peur, lorsque tu es seule, enveloppée de chagrin, dans un monde décollé de la rétine, alors ta souffrance et la mienne s'amarrent, et pareil me traversent les déserts de blancheur aiguë. Tu es mon amour dans l'empan de ma vie. Ces temps nôtres sont durs parmi les nôtres. Je tiens bon le temps, je tiens bon l'espérance, et dans cet espace qui nous désassemble, je brillerai plus noir que ta nuit noire. Ce qu'aujourd'hui tu aimes et que j'aime, comme hier habité toujours tu m'aimeras. Comme désormais déserté, je t'aimerai encore. Il nous appartient de tout temps à jamais, ma naufragée dans un autre monde du monde. Je ne mourrai plus avec toi, à la croisée de nous deux. Après et plus tard. Me voici de nouveau dans le non-amour sans espace, avec mon amour qui dévale, tel le chevreuil atteint. Et comme la marée se retire pour la dernière fois,
avec ma vie incertaine et dépaysée de terrains vagues, avec mon corps en cendres et mes yeux en dedans. Ô amour, fille, avec encore un peu de ta chaleur dorée, le vent m'emporte dans les souffles de nulle part. Et plus tard, dans cette rue où je m'égare, éparpillée dans mes gestes, ébrouillée dans mon être, tombant et me soulevant dans l'âme, toute la pluie se rassemble sur mes épaules. La tristesse du monde, lui, très lasse et très basse. Mais toi, passion des hautes flammes dans mes genoux, tu me ravages comme les tourments des forêts rageuses. Et parfois je me traîne et parfois je rafale. Même dans l'en-dehors du temps de l'amour, dans l'après-mémoire des corps et du cœur, je ne suis revenue ni de tout ni de rien. Je n'ai pas peur de pleurer en d'autres fois. Je suis un homme irrigué, irrigant. De nouveau, je m'avance vers toi. Amour, je te demande passage. Amour, je te demande demeure. J'avance en poésie. La pauvreté d'Anthropos. Ma pauvre poésie en images de pauvre, avec tes efforts les yeux sortis de l'histoire, avec tes efforts de collier au cou des délires. Ma pauvre poésie d'anténipe de famille. De quel front tu harangues tes frères humiliés, de quel roi tu vocifères ton sort avec eux, et ces charges de dynamite dans le cerveau, et ces charges de bison vers la lumière. Lumière dans la gangue d'ignorance, lumière emmaillotée de crépuscule, n'est-ce pas de l'inusable espoir des pauvres? Ma pauvre poésie avec du cœur à revendre, de perce-neige malgré les malheurs de chacun, de perce-confusion, de perce-aberration. Ma pauvre poésie dont les armes rouillent, dans le haut côté de la mémoire, ma pauvre poésie toujours si près de t'évanouir, dans le gargouillement de ta parole, désespérée mais non pas résignée, obstinée dans ta compassion et le salut collectif, malgré les malheurs avec tous et entre nous. Qu'ainsi, à l'exemple des pauvres, tu as ton orgueil, et comme des pauvres ensemble, un jour tu seras, dans une conscience ensemble, sans honte, et retrouvant une nouvelle dignité. Paris. Dans les lointains de ma rencontre des hommes, le cœur serré comme les maisons d'Europe, avec les maigres mots frileux de mes héritages, avec la pauvreté natale de ma pensée rocheuse. J'avance en poésie comme un cheval de trait, tel celui-là de jadis dans les labours de fond, qui avait l'oreille dressée à se saisir réel, les frais matins d'été, dans les mondes brumeux. Art poétique. J'ai la trentaine à bride abattue dans ma vie. Je vous cherche encore pâturage de l'amour. Je sens le froid humain de la quarantaine d'années, qui fait glace en dedans, et l'effroi m'agite. Je suis malheureux, ma mère, mais moins que toi, toi, mes chères natales, toi qui d'espérance t'insurges, ta mère au cou penché sur ton chagrin d'haleine, et qui perd, gagne les mailles du temps à tes mains. Dans un autre temps, mon père est devenu du sol. Il s'avance en moi avec le goût du fils et des outils. Mon père, ma mère, vous saviez à vous deux nommer toutes choses sur la terre. Père, mère, j'entends votre paix se poser comme la neige. Arrêt au village, le dernier recours didactique. J'ai souvent parlé avec des hommes devenus pauvreté. Ils parlaient, sachant de quoi il en retournait. De leur sort et du mauvais gouvernement, au loin. Ils avaient même une certaine grandeur farouche dans le regard. Jusqu'à ce jour-là, je n'avais encore jamais parlé avec des hommes sans pesanteur, plus étrangers à nos présences que les martiens de notre terre. Nos mots passaient à côté d'eux, en la fixité parallèle de leur absence. Ce jour-là me poursuit comme ma propre fin possible. Un homme avec des yeux de courant d'air, dans le maintien inerte d'une exacte forme humaine. Je vois ces lueurs pourpres de coq dans leurs mains. J'entends ces craquements de chips entre leurs dents et ce jukebox soulevant des ressacs, engloutissant d'un mur à l'autre. Cette vision me devance, un homme de néant, silence avec déjà mon corps de grange vide, avec une âme pareillement lointaine et maintenue minimale par la meute vacante de l'aliénation, d'où parfois, d'un fin fond inconnu, arrive une onde perceptible. Mes témoins, Paul-Marie Lapointe en 1965, un soir de pluie cafouilleuse et de mer mêlée de pluie, en notre Gaspésie. La Corneille. Corneille manoir, Corneille qui me saoule, opaque et envoûtante, venue pour posséder ta saison et ta descendance. Déjà l'été goûte en soleil de mur, déjà tu conjoins en ton vol la terre et l'espace, au plus bas de l'air, de même qu'en sa hauteur. Et dans le profond des champs et des clôtures, s'éveille dans ton appel l'intimité prochaine du grand corps brûlant de juillet. Corneille manoir, parmi l'avril friselu. Avec l'alcool des chaleurs nouvelles, la peau s'écarquille et tu me rends
bric-à-brac sur mon air sauvage et fou-braque. Dans tous les coins et recoins de moi-même, j'ai 1000 animaux et plantes par la tête. Mon sang dans l'air remue comme une haleine. Corneille manoir jusqu'en ma moelle. Tu me fais prendre la femme que j'aime, du même trébuchant et même tragique, croissement rauque et souverain, dans l'immémorial et la réciproque secousse des corps. Corneille manoir. L'ombre de l'ombre. La mort trébuchera dans sa dernière moisson. Nous ne sommes plus qu'un dernier brin d'herbe, en tête à tête avec la vie. Puis le monde n'est plus qu'un souvenir de bulles. La mort aux yeux de chavirement de ciel et terre, en petits coups des à-coups de vitesse aux manettes, au volant des roues, en petites gorgées de secousses de laveuses de chemins carrossables, en petit élan de kayak en descente, et culbutes et cascades et toboggans. La mort acétylène, en fanaux de nuit. Un matin d'obus lilas, une fraîcheur d'éclairs et de truites mouchetées. La mort au cri de girouette dans la gorge. La mort, elle ne pèse que l'ombre de l'ombre. Femme, ô femme, petite âme, petite vague, petite suite de petits fracassements dans mes bras, de froissements de papier à cigarette, de feux doux s'épandant à l'infini du fini. Et dans l'ombre de chaque nuit, dormir et s'aimer encore, ô dormir, fleurir ensemble. Le 4e amour. Pour parler de toi à mes côtés, je retrouve ma voix pêle-mêle, la lévitation de ma force et les jeux qui ne sont pas faits. Par ces temps, nous traversons ensemble, avec fracas et beauté de nos âges, la dérédiction intime et publique. Et je te porte sur toute la surface de mon corps, comme Lascaux, moi, pan de mur céleste. Lieu commun. Personne n'y peut rien, mais les objets, mais les choses, personne. Mais il était une fois, toutes les fois, jamais, toujours, et pourtant, océanique. Le nous de toi, le nous de moi. Foyer naturel. Ma belle folie crinière au vent, je m'abandonne à toi sur les chemins, avec les yeux magiques du hibou, jusque dans les fins fonds du mâle monde, parce que moi, le noir, moi, le forcené, magnifique. Le québécanthrope. Telle fut sa vie que tous pouvaient voir. Terminus. Dans l'autre vie, il fut pauvre comme un pauvre, vrai de vrai, dépossédé. Oubliez le québécanthrope. Ce garçon qui ne ressemble à personne. En une seule phrase nombreuse. Je demande pardon aux poètes que j'ai pillés, poètes de tout pays, de toute époque. Je n'ai pas d'autres mots, d'autres écritures que les vôtres, mais d'une façon, frère. C'est un bien grand hommage à vous, car aujourd'hui, ici, entre nous, il y a, d'un homme à l'autre, des mots qui sont le propre fil conducteur de l'homme. Merci. 6 courtes pointes. 1. Sentant la glaise, le sanglot, je m'avance, ras et gras du pas de l'escargot. À mon cou je porte, comme une amulette, un vertical néant. J'ai aussi que j'ai la vie comme blackout, sommeil blanc. C'est mon affaire, la terre et moi, flanc contre flanc. Je prends sur moi de ne pas mourir. Nous sommes dans nos cloisons, comme personne n'a d'idée là-dessus. Sur un mur, le corps s'imprime, les yeux se font soupiraux. Les yeux voient par en dedans, à travers la tête éparse, monter le mercure de l'usure. Mais je sais qu'elle y est, la lumière au recto des murs. Elle travaille pour nous. Un jour, les murs auront mal, et ceux qui adhèrent, nous verrons commencer dehors. C'est à voir, l'homme, le doigt dessus. Aujourd'hui, je m'avance avec des preuves. Les mots nous regardent, ils nous demandent de partir avec eux, jusqu'à perte de vue. Le monde ne vous attend plus, il a pris le large. Le monde ne vous entend plus, l'avenir lui parle. 2. Fragment de la vallée. Pays de jointures et de fractures, vallée de l'Archambault, étroite comme les hanches d'une femme maigre, diamantaire clarté, les échos comme des oiseaux cachés. Sur tes pentes hirsutes, la courbure séculaire des hommes contre la face empierrée des printemps montagneux. Je me défais à leur rencontre de la longue, lente prostration des pères. Dans les claires racines nocturnes soudaines, le firmament se cabre, et de crête en crête va la corneille au vol balourd.
émouvante voix de balise. En Archambault. Cette terre, dans mes épaules, cette branche qui dans ma voix bruit, c'est déjà et encore l'hiver. Sa nuit de merveille et de misère noire dans le vent, et par le vent la trace, le miroitement. Chagrin. Le temps et l'avalanche, hiver comme un mort qui bleuit. La sainte folie reste écrouée dans ma face hurlante et baignante. En bruit de fleurs de givre, la vie se vide, et dans l'enclos du chagrin, les bêtes à cornes, haleine rompue, repassent. En Outaouais, terre encore, terre éprise, les hauteurs de la nuit s'éloignent, dans l'aura des montagnes violettes, et d'entre les neiges, tes eaux à fleurs de sol, où par les friches de l'aube, tu dégaines le printemps. Dans mes arpendieux, enfin, je peux te regarder face à face, dans le plus végétal maintien de l'espace. Terre tour à tour taciturne et tourmenteuse, terre tout à la fois en chaleur et frileuse, pour qu'un jour enfin je repose dans ton envolée la plus basse. 3. Rue Saint-Christophe. Je vis dans une très vieille maison où je commence à ressembler aux meubles, à la très vieille peau, des fauteuils. Peu à peu, j'ai perdu toute trace de moi sur place. Le temps me tourne et retourne dans ces bancs de brume. Tête davantage pluvieuse, ma très tête au loin. Étais-je ces crépitements, Dieu en décomposition? Étais-je ce bond du cœur dans l'errance de l'avenir? Ou était-ce ma mort invisible pêchant à la ligne dans l'horizon visible? Cependant qu'il m'arrive encore des fois, de plus en plus brève et distante, de surgir sur le seuil de mon visage, entre chaleur et froid. Félicité. Félicité Angers que j'appelle, Félicité où es-tu? Toi de même, tu n'as pas de maison ni de chaise. Tu erres aujourd'hui, tel que moi, hors de toi. Et je m'enlace à toi dans cette pose ancienne. Qu'est-ce qu'on ferait, nous, avec des mots, au point où nous en sommes, Félicité, hein? Toutes les femmes, Félicité, toutes encore. Rien n'a changé comme en secret tu l'appelas. Le vieil Ossian. Certains soirs d'hiver, lorsque dehors, comme nouvellement, l'espace s'est emporté ici et là avec des ressacs de branches, avec des rues, des abattis de poudrerie, puis par moments, avec de grands caractères de vide au bout du vent, culbutés morts. Il fait nuit dans la neige même, les maisons voyagent chacune pour soi. Et j'entends dans l'intimité de la durée, tenant ferme les mancherons du pays sans limite, le vieil Ossian aveugle qui chante dans les radars. 4. Doublure d'un combat. À bout portant partout et tout le temps, pas de temps pour le beau mot, pas de temps pour l'extase, le sentiment, le tour noble, c'est je qui hurlerai si bien la poésie. Ara, ara, qui rit, la poésie. Pas de temps, le temps est au plus mal, la vie va vite à l'eau, à volo, en queue de veau. Et la mort est vaste, la mort en ta menace. Pivelant, pi ta poche, pi quick, la poésie. Pas de temps pour le temps nous manque. Faut ce qu'il faut, tirer juste et juste à temps, à bout portant, partout et tout le temps. 2 contre. Le mal de tête, de long, de court, de travers et à l'envers, de toutes sortes de, mais surtout des ma sortie, de ma tête de tête. En quelle verdure, en quelle neige, où était ma tête? En ces jours de ma tête de moi, ma tête à qui, ma tête à quoi? Ma tête à nous peut-être. Toujours est-il que dans l'horizontale haleine, avec ma tête effalée, puis ma tête affalée, le temps de m'en-tête, et l'affaire dont c'est la fin des temps de ce mal de tête. Tête assis, tête à ça, de ci, de ça, comme le dernier forçat de forçat, à force de tête, de contre. Demain l'histoire. Triste pareil à moi, il ne s'en fait plus. Je regarde ce peuple qui va bientôt mourir. Triste ainsi qu'il n'est plus possible de l'être autant. Personne ici ne meurt de sa belle mort. C'est un peu de nous tous en celui qui s'en va, et c'est en celui qui naît un peu de nous tous qui devient autre. Toi aussi tu seras triste un jour, humanité. Mal tu auras dans les eaux certains siècles, le mal fantôme dans la vacance historique de l'origine. Homme, l'histoire ne sera peut-être plus. Retenez les noms des génocides. Pour
qu'en votre temps vous n'ayez pas les vôtres. Hommes, il faut tuer la mort qui sur nous s'abat, et ceci appelle l'insurrection de la poésie. 5. Le temps de toi. Il fait un temps fou de soleil carrousel, la végétation de l'ombre partout palpitante, le jour qui promène les calèches du bonheur, le ciel étant en marche sur des visages d'escale. D'un coup le vent s'éprend d'un arbre seul, il allume tous les rêves de son feuillage. Belle vie où nos mains foisonnent, je te coupe, je reçois en plein cœur tes objets qui brillent, voici des silences comme des revolvers éteints, mes yeux à midi comme des étangs tranquilles, les fleurs sont belles de la santé des femmes. Le temps, mon amour, le temps ramage de toi. Continuellement, je te parle à voix de passerelle. Beaucoup de gens me soufflent ton nom de bouquet. Je sais ainsi que tu es toujours la plus jolie. Et naissante comme les beautés de chaque saison, il fait un monde heureux foulé de vols courbes. Je monte dans les échelles tirées de mes regards. Je t'envoie mes couleurs vertes de forêt caravelle. Il fait un temps de cheval gris qu'on ne voit plus. Il fait un temps de château très tard dans la braise. Il fait un temps de lune dans les sommeils lointains. Nature vivante. Le vent rend l'âme dans un amas d'ombre. Les étoiles bourdonnent dans leur feu d'abeilles, et l'air est doux d'un passage d'écureuils. Tu déjoues le monde qui assiège nos lieux secrets. Tu es belle et belle comme des ruses de renards. Par le vieux silence animal de la plaine, lorsque fraîche et buvant les rosées d'envol, comme un ciel défaillant tu viens t'allonger. Mes paumes te portent comme la mer, en un tourbillon du cœur, dans le corps entier. En toute logique. Toi qui m'aimes au hasard de toi-même, toi ma frégate, nénuphar, mon envolée libellule, le printemps s'épand en volier de paupières. Voyageuse d'air léger, de rêves céréales, bariolée avec tes robes aux couleurs de perroquets bizarres, lieu d'arc-en-ciel et de blasons, tempête de miel et de feu, et moi, braque et balai, cœur tonnant et chevauché, par le brouhaha des sens, ta poitrine d'étincelles, vertige, voltige. Et dans nos cambrures et nos renverses, mon corps t'enhoule, de violentes délices à tes hanches, et à grande embardée de chevreuils de kayak. Le monde bascule, trinque et culbute, toi ma gigoteuse, toi ma giboyeuse. Mon à côté, ma tannante de belle à côté, tes cils retiennent de vacillantes douceurs. 6. L'héritage et la descendance. Et ce fut lorsqu'il vint un oiseau d'éternité qui longtemps se changea en crépuscule. Aujourd'hui, cet oiseau, avec la mémoire venue d'ailleurs, il vole dans les pas de l'homme, derrière la herse des soleils. Inutile de rebrousser vie, par des chemins qui hantent les lointains. Demain nous empoigne dans son rétroviseur, nous abîmant en limaille dans le futur déjà. Et j'ai hâte, il y a quelques années, l'avenir est aux sources. Ou, quand, il arrive toujours même, qu'une femme émerge de sa blancheur, dans les parages de l'éternité passagère, malgré l'horizon plus bas que notre monde. Le temps, lorsque de naître, éphémère éternité. Par cet hiver qui exulte, dans la chasse-galerie de paroles, ici et là, l'errance immobile, sur la trame de l'insu soudaine, où s'allume la lignée d'ancêtres. Dans le regard d'enfance, l'horizon du futur antérieur. L'éternité aussi a des racines. Éternité. Éternité. Jusque dans l'héritage demain, ma foue de bassin, des yeux. Dans l'âge plus nu, que la plus que pierre opaque. J'ai enfin rejoint mes chemins naturels, les paysages les bordant en sens contraire. J'avance quelques mots, quelqu'un les répète comme son propre écho. Dans la floraison du songe, Emmanuel, ma fille, je te donne ce que je réapprends.